Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan Kapampangan. Louie Basilio na naman, atyu na ku na naman keng kekeng kusina. Maglutu tamung chicken piccata. Ing ingredients na pu ning chicken piccata, sangkap na, pitsung manuk, boneless, filet-o pu, medyo pitpitan yung bagya, diretso pung arina. Maka-ready na la. Linguine o kaya angel hair pasta, pwede mu naman pu. Aduang kutsaritang bawang bildak, atlung kutsaritang capers, atlung kutsaritang unsalted butter, aduang slice a lemon, lemon juice, pwede yang sake o kaya cooking wine. Ngeni, mag-umpisa tana pu, pakapalyan tana ing kekatamung kaldera, atyu ne keni. Papabukal kung danum para keng kanakung linguine. Bantag na nagdan mayari. Linguine keni, kapambubukal pa ing danum. Bam. Kunan tamu ing kekatamung cooking oil. At least 3 tablespoon cooking oil yang gamitan tamu. Ampo pang itang unsalted butter, lasawan taya. Kabang papabukal ta pu ining linguine kening bubukal a danum, panenayan ta pa pung medyo maging al dente nga man wanda. Ini naman pung kanakung butter, ating olive oil, bilitan no pu reng manuk, tunggal-tunggal, e, tsa 3 minutes la mu pu ren. 3 minutes ya mu, 3 minutu. I mean, 3 minutu. Potang kaybat, papag-brown ta lang bagya. At magbalik tamu, pepenandit, potang lutu no ngan. Palto ke kekayu nung makananu ing procedure ning pamaglutung chicken piccata. Dakal a salamat. Okay, oreni na pu reng meyaring, balamu half cook la kanining manuk deni. 3 minutes each side. O ini itang pasta linguine tamu, al dente, yari nya naman. Ngeni, detang pipamirituan tamu karetang manuk, yapin ne ini. Gawa tamung klase balamu ruya. Ing aman nang deglazing, itang lako me pangapakat, itang kayang mengapakat a ru keta. Dinan tayang bawang, pirito ta lang bagya, mabilis. Bawang, kaybat na ning bawang, yabe taya kanita itang kayang wine. Or as a cooking wine, o kaya sake, Japanese wine, pwede ya naman. Kabang muna. Potang medyo pigisa-gisa mu na ing bagya. Akit ne, medyo mamala yang bagya, dayup yang bagya mu rin ini. Siguru mga 2, 3 minutes na sigurung pikanyan-kanyan mu, banta e ya mamakat ita. Penandit na mu, mangan tana kanini. Mapun tana, maranup no reng anak. Patse medyo ikit yu neng memala yang bagya ita. Ing tutuki yung bili, itang chicken broth, o kaya sabo manuk. Chicken broth, sabo manuk, keng Kapampangan, siyempre. Gogo yang bagya, mga, depende keng buri, 1 cup, 2 cups. Yang bulug yung makakalali ita, pabukalan ye pa mu. Pabren ye pang bukal. Okay, potang bubukal ining keka sauce niyu. Kanita yu bili reng capers, denya reng capers a ren. Spanish capers ala ren e. Yabe ila. Kaybat itang lemon juice. Atyu kekayu nung buri yeng maslam o ali. Potang kabud binukal nini. Potang kabud binukal nini. Kanita yu ibili rening kekong manuk. E ya man lumuat, uling banta sipsip la mu keng sarsa na nini. Uling patse pepaluatan ming chicken breast. Kore, dela susuren ini chicken breast. Pota na naman amanuan mung breast kanyan. Pili yung makanyan, pabren yung mukal. Okay? Okay, kaybat dang miglungad-lungad, mga 2 minutu, 3 minutu, mikapali na la. Reni, yari no kanyan. Lako yu na la, pero i-heat ya pa mu rin ing kekong stove, ne? Ita, ing kalang yu. O yu reta, lako yung tunggal-tunggal. O reni reng manok. Kaybat yung leko reng manuk. Kanita ye, kuanan ita linguine yu. Nya. Or angel hair pasta, nung atin kayu. Yang bili tamu keni. Next is, pialu-alu yu mung makanyan. Ta, banta sipsip ya mu. Okay, yari na ing chicken piccata tamu, yari na ing kening kayang noodles kanini. Mga siguru mga 2 minutes ya mu ini. Ini, plating. Makanyan ing plating na, makakatamtaman mu siguru. Ta, plating. Makong metung manuk. Bili tang manuk keta. O bisa kayu, aduang manuk. Banta dakal ya. Ala taya keni. Dinan tayang aduang lemon. Banta medyu malagu ya. Ta, adua ya lemon, makabili tang lemon na. Ibat, dinan tayang itang garnish keni. Dinan taya pang ditak pang capers. Mas masanting la reng capers keni banta mayakit la ne. Sige. Ibat kanita. Bulung keni. Ta malagu ya. Then, final touch. Ita na. Yari ne. Keni mangan tana pu, chicken piccata. Gawa neng Chef Louie Basilio. Dakal a salamat. Mangapampangan kayu, e ko marine. Magkapampangan kayu. Dakal pu salamat.